this occasion of the Golden Jubilee celebration of the Longpa Yimsen Student Union, we warmly welcome our near and dear ones to this celebration, and we thank each one of you for being a part of this celebration. Tsüngremer temoatsü aser teyari mishia yangi asen Merangmen Pastor Mr. Artemjen Aier dang sarasademtsü. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Temeshi yongkong nung, asüdama warashia kecha mali, ne temoatsü lenir Shri Moatoshi Longkumer, pa nem mapang agütsür, aser iba sülen ya asen lenir mi na teloki, mi nungi, sentepki telungi aitsü mepishir. Tsüngrem tenüngsanga, pa dang temoatsü mishia, ni Moatoshi Longkumer, iba Golden Jubilee. Mejensanger putu mapang nungi yim tasen ka akümtsü jembia aruba ama, 1966 küm Mopungsemer putu yimsüsüba mapang temenungra tsüka Tsüngrem nungi Longpa Yimsen yaketa yim aküm. Timtem jenti liaka, kaket shisatsü ya kanga tongtibang ta angateta, 1968 küm school lapok, aser iba kasa kümsa Longpa Yimsen kaket shir telongjem tenzük. Mezüng tenzükertemi Longpa Yimsen kaket shir telongjem ta tenüng jateter ya aru. Saka mapang aser tensa den akük tanübo kaket shir agi sisa shir ta melen tenüng jar arudagi. Kechiyong kaket shir ta süra kaket shisatsü kisüng saka kodang sisa shir ta südir kinük pezü len nungi ayimjema shisatsü maparem ajak nung angazüktsü koktetba olen nung sisa shir ta nüngja melen. Sensuli asoshi ta asüba omen nung ajemdaker, mezüng tenzükertemi mangdang tulu nung Longpa Yimsen sisa shir telongjem tenzüka yutsü. Iba omen nükjidongji nisung kati kechi mapasa inyakter aji pei senso asoshi inyaktsüla ta angatetba liasü. 1968 küm nungi tenzüka Longpa Yimsen sisa shir telongjem tir tarensen yamai lir. Mr. Tushilemba, 1968 to 1970. Mr. S. Kimanusang Yaten, 1971. Mr. Pamar Yaten, 1972 to 1974. Mr. Meten Kaba, 1975 to 1976. Mr. Mayang Temjen, 1977 to 1981. Mr. Tiameren, 1982 to 1985. Mr. L. Tushi Lentur, 1986 to 1988. Mr. Limawapang, 1989 to 1992. Mr. I. Moa Aier, 1993. Mr. Kimli Kenjin Jamir, 1994 to 1995. Mr. Kimson Pirong Yaten, 1996. Mr. Lalu Yangar Aier, 1997 to 2000. Mr. Kenjin Tutum Lentur, 2001 to 2003. Mr. Lima Temsen Jamir, 2004. Mr. Mayang Sashi Aier, 2005 to 2009. Mr. Nokraba Longkumer, 2010 to 2012. Mr. Asan Jamir, 2013 to 2014. Mr. Imti Senep Yaten, 2015 to 2017. Mr. Nokraba Longkumer, 2017 till date. Golden Jubilee omen Roka Sua Tetezü, English nung, to lift up the head, stretching out one's neck and looking, or lift up your eyes and see, nung amunger. Anungji, Jubilee nung atener ajaki temang tanela rangben rokasua shisashirtemi anir tejangtemi ranglok repranga apusüdi. Tsüngremi Longpa Yimsen shisashirben tenem Jubilee munger ajak moajang. Easy just to run.